harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Boa-boa di kita, kor ina Naomi, digati dohokor lamsia. Oras madihita saluhuna, selama hari Minggu madihita. Uria ni tuhata, tapukama perminggota, perjulu mahita martang yang nahohom.
Amen. Tapuji ma Tuhata merite de nomor 550 sia ayat sadaru di 2. Marhite-hite goarni debata ama, do goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, do goarni to di porbadia na tumo palangit do tanon. Amen. Nungari pabotohon ibana tuho ale jolma, manangahan na denggan, yala manangahan na niluluan ni Jehovah siyakko, ima na mangulahon uhum sabing, do holong ni roha di habasaon. Dalam marpangalaho haserepon maradopod de batam. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan de bata amanami dari banua gijang. Upangidohami tuho. Salehom matuhami tordini hasito nga doho dame, asataka subotohami nasa lomo ni roham, yalaurupi mahami mangulahoni siya nasa gugunami, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tangyok kamu mapatit idebata, imasia 2 Timotius 4 ayat 2. Jamitaho katai, hadong joko ditiki naune nang soune, picang, paingot, apoi marhite-hite nasa labas ni roha, dohot pamodayon. Ima sahakna, atong rak mangidugugo mahita siya tuhat talang mangulaho patikna. Ale tuhat debata, sai pergugui mahami, mangulau nau bar tepati ini. Amin. Usus soliro
Tapauduk marohata, tatopoti marusata tu debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pergugu na suatu tulusan, para si roha midahami halak na dangolon, narodo hami tujulom manopoti dosa nami na gudangi, ibagasa kajahato do hami tubu, jaladanga do kaporsiaw di bagasa roha nami hian, taluhu do hami manibil si anak kadalamu, masay gudang do pangalosyon nami di patikmu, alai ingok mahami ale Tuhan, ala ni denggan ni basam doho asi ni roham, tayo unak paingot-ingot akadosa ni haposon nami, doho pangalosyon nami, tayo ingok mahami hobar tuasi ni roham, doho denggan ni basam ala ni guarmu, ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami na gudangi. Amin. Tabigima hatabaga-baga taringot tu hasisani dosa. Alani pangalosiot tado bay na tartulak Kristus. Jala binayan ni hajahatot tado iba na mabugang. Ape tu iba na picak-picak parhitian ni hasonangata. Jala binayan ni bugang na malumita hilala. Asangapom mari debata na digijang. Atani debata epistel tupu di mingguta sadarion, imana tarsura di Kolose sada, ayat sada saharodia 14, tajahama mergati soring. Au surat ni si Paulus, apostel ni Kristus Yesus, kerlo moni rohani debata, doho Timoteus dongani. Mandapoton akan abadia na di Kolose, akadongan na Porsea na di bagasan Kristus. Asini rohama di hamu dohot dame sian debata amatai. Madok mauliate dohami lau tu manyakuk kamu totok tu debata, amani Tuhatta Yesus Kristus. Aihu bege hami do barita ni haporsean muna di Yesus Kristus. Na holong ni rohamuda mida saluhut na badia. Alani si hirimoni, naung di parade di hamu di banua gijangi, nunga di bege hamu hiani marhite-hite hata hasitongani, ima barita nauli. Ima naung sahat, naung tuhamu, naung tuliat portegion, naung marparbue doi jalalam ganda, suang songon na di hamu, olat nindung di bege jala di tadahamu, asini rohani debata, di bagasan hasitongan. Tongonido di guru kamu sian si Epapras, donga sa ulauni na hinaholongan, ay parhalado ni Kristus na haposat do ibana humokop pamu. Lau si bana do pajorjorhon tuhami holong ni rohamuna di bagasan todi. Di baheni tuku begi hami, dang masohot nak kami tumangyakok kamu, jala mangido, asa digohi di hamu patas ni roha,
manada lomoni rohana, marhite-hite nasa hapistara doa bisuhon partodion. Asa marparange natama di Tuhani hamu, gabe halomoan situtu jala marparbuehon nasa ulaon nadengkan. Laos gada di hamu panadayo di debata, gabe margogo situtu hamu hobartu gogo ni hasangapon nai, makorhon nasa habengeton, toho labas ni roha, mardonga las ni roha. Mandok mauliate mahamu diamai, naung patuaon hamu manjalo tohap na di bagasan hati uroni, seteanon ni akka nabadiai. Ainunga di roro hita siang gonggoman ni haholomoni, jare di paucat tidak tu bagasan harajaun ni anak, haholongan ni rohana. Di bagasan ibana do adong dihita haluaoni, ima hasesaan ni akka dosa. Ola nima sahatna, martua do na tumangihon hatani debata, jalan na upeoksta. Amin. Amen. Ta tidak ko mahaporsiaw tai, tongon na hina tidak ko nidongata sa haporsiaw di sadok portibion, rak mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugu na suatu dosan, na tumopalangi to tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabe seto di porbadia, adorak suabuhuan. Ido tuhata na tumau na bernit, ipanguhuman ni silatus, na mate tarpajal lo ibana di hau pinorsilang, na tua tubanotoru dung ditanom, na mula mangolu di hari patuluhon, na manai tu surgo, lau hudul tu siamun debata Jehovah, amanai pargugu na sohatu dosani, sisima ibana pe mamulak so tu tanaon, manguhumi halat na mangolu doho na mate. Au porsea di tod di porbadia, jala doksa da huria na badia, huria atau panyala Kristen akan na badia, doho dia sesandi dosa, doho dia taina madok, mulak mangolu sogot daging halat naung mate, doho dia ngoluan na sora suda. Amin.
Pinangido tuhita asama dohoti pertanyangani di gereja manang di Bagastabe. Jadwal dohot kegiatan katekisasi sidi. Patu paun ni huriat tama maka tidak kon haporsiaon tuakai anak kota pelajar sidi hari Minggu 17 Juli 2022 di Parmingguon pukul 7.30. Jadwal dohot kegiatan pelajar sidi tahun ajaran 2021-2022 boy mata jaha di Harotas Tikting manang di web HKBP Rawamangun. Pelayanan seksi sending. Seksi sending Dewan Marturia HKBP Rawamangun patupa kunjungan pastoral atau penguatan dan percakapan tuganup ruas nihuriata. Aka ruas nanaing dikunjungi jala ditanyakon asa di Pabuama marhite ganup situa wikna. Pelatihan pemain biola. Seksi musik Dewan Marturia naing patupaon pelatihan biola tu sude ruas nihuriata na memiliki kerinduan gabe pemain biola di HKBP Rawamangun dohot persyaratan imam. Terdaftar gabe ruas HKBP Rawamangun. Usia 7 tahun sahat 75 tahun. Olo madohoti latihan. Olo melayani gabe pemain musik di HKBP Rawamangun. Informasi lebih lanjut, Boima menghubungi Gita Pangaribuan di nomor HP 0812 9133 1649. Kebaktian Padang SPH. Kamis 14 Juli 2022 pukul 2 WIB sampai 13.30 WIB maringanan di Kebun Wisata Pasir Mukti Citerep Bogor. Seksi Paropuan Huria Manang SPH CHKBP Distrik 8 Jakarta patupaon kebaktian Padang. Perwakilan Ina di Huriata HKBP Rawamangun madohoti kebaktian Padangi toropna 10 halak. Perempuan giat Alkitab. Seksi Kerohanian SPH Rapdohot Perempuan Giat Alkitab Manang GPA naing patupaon temu muka. Diskusi manang bahas Alkitab Rapdohot Padita hari Senin 11 Juli 2022 pukul 10.05 di ruang Timoteus. Festival Kor Lansia Distrik. Lansia HKBP Rawamangun madohoti Festival Kor Lansia Sedistrik 8 DKI Jakarta nanaing di Patupa hari Senin tanggal 25 Juli 2022 di Gedung Sopo Marpikir. Tabo amma ditanyangta asaboi lansia ni huriat HKBP Rawamangun Patupa ede puji-pujian bahen sangap digowarni tuhata. Ruas Nabaru. Minggu sadarion tajalo dogabe ruas Nabaru ima keluarga Situa Firdaus Siburian, Inang Kristin Susana Boruna Baban, Rapdohot 2 halak enakon nasida, Narosian Gereja Kalimantan Evangelis Majelis Jemaat Sampit Kalimantan Tengah, alamat Jalan Cempaka Warna nomor 14, RT Tolu RW 4, Cempaka Putih Timur, Jakarta Pusat, Wik Rawasari atau Cempaka Putih, Jongjong Mamu. Hudul Mamu. Tuhata mana masuk nasida, gabe keluarga nadenggan di tonga-tongata, terlumobi di joloni tuhata. Tikting naing marbagas, tikting parjolo. Naing majalo pasu-pasu perbagas somma, Rifki Johannes Sitorus, ruas ni HKBP Rawamangun Wik Kelapa Gading, anak ni amatta marwahal Sitorus nahinan, tubuh ni natta sumihar boru silitonga, dohot oroanna, Magdalena boru Manalu, ruas ni HKBP Jatiasi Bekasi, boru ni amatta, Mende Bonardo Manalu nahinan, tubuh ni natta, Reta Uli boru Sihotang, pamasumasuon, hari Sabtu 27 Juli tahun 2022 pukul sia WIB di gereja HKBP Rawamangun. Titing paduahon sada
Naing majalo pasu-pasu parbagasoma, Abraham Soni Arab bangun, ruas ni GBKP Pondok Gede Bekasi, anak ni Amata persediaan bangun nahinan, tubuni Nata Magdalena baru ginting nahinan, dot Oroana, Polina Ursula Melissa Borsitorus, ruas ni HKP Rawamangun, wik Kampung Ambon, boru ni Amata Junggu Harungguan Sitorus, tubuni Nata Dr. Ria Minar Borsitohang, pamasumasuon hari Sabtu 16 Juli tahun 2022 pukul 8.30 di Gereja HKP Resort Duren Sawit. 2. Naing majalo pasu-pasu perbagasoma, Geri Antoni Simangusong, ruas ni HKP Rawamangun, Wikeu Jati Sunan Giri, anak ni Amata Situa Humalariri Simangusong, tubuh ni Nata Mary Borsiahaan, Dohot Orana, Agung Sri Utami Borubat Tobing, anggota jemaat HKP Rawamangun, Wik Rausari Cempakabuti, boru ni Amata Bapak Edward Lubat Tobing, tubuh ni Inata Flori Boru Panjaitan, pamasumasuon hari Sabtu 16 Juli tahun 2022 pukul siawib di Gereja HKP Rawamangun. Tuhata mana masu-masuna sida gabe parsaripeon dadenggan di tonga-tongata terlumobi di jolo ni tuhata. Namoding sada. Nah di hari Minggu 3 Juli 2022 nunga jumolo moding salah ina ruas ni Huriata Renata Boru Pardede umur 80 tahun tinading ni Amata Situagar Hatambunan nahinan alamat Jalan Cipinang Timur nomor 71 RT Onom RW Tolu Cipinang Jakarta Timur Wik Cipinang. Tuudean hari Selasa tanggal 5 Juli 2022 di TPU Pondok Rangon Jakarta Timur. 2. Nah di hari Kamis 7 Juli 2022 nunga jumolo moding sahala ama ruas ni Huriata Justan Sinaga umur 52 tahun. Hinabaluhon ni Inata Rita Lovino Timerli Boru Padiangan. Alamat di Jalan Benda Jaya Timur sada nomor 10 Sia Blok P RT 7 RW 12 Duren Sawit Jakarta Timur Wik Duren Sawit. Tuudean hari Sabtu sia Juli 2022 di TPU Pondok Kelapa Jakarta Timur. Tuhatama na mga leon gogo do pangapulion di keluarga namar sitaononi. Pelean do akka uduk ni buah-buah tajahama di harotas tikting nang pindarade ni Huriata. Di pasu-pasu di Batama akka barita namasa dohot ulaun akka sipatopaon ni bain sangap di Guarna. Songoni matikting di Huriata Minggu Sadarion Horas.
Dame ni di bata na sumurung sian saluhut na parrohaon, parbinotoan, doho parsuryon. Ima namang ramoti ati-ati do pikiran mo nabi di bagasan Kristus Yesus. Amin. Horas madita sudi. Hatan itu hatta na gabi ojahan ni jamita di minggu Trinitatis na paupat tonon. Ima sian 5 Musa bidu 30 ayat 10 sada saat rodi 14. Ai patikon nahutonahoni tuho sadarion. Dang masok kalhudiho. Manang maholakku. Ndada di banua gijang hatai. Ubait pola ikodohonomu. Ise ulaning sikat nami manaik tu banua gijang. Asa mangalapsa dihami dohot pabegehot satu hami. Asa ulahonon nami nian jalan dada di baribani laut hatai. Ubait pola ikodohonomu. Ise ulaning sikat nami taripar laut mangalapsa dihami dohot patu begehotsa asa ulahonon namin yan ay matsay donok dohatay diho di bagasat pamangan mutahe dohot di bagasan roham asa ula honom mui ima sahat. Huria di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus hamu sudi na tua-tua nami amang inang ahanggi dohot na pinaribot na pinasupasu ni debata. Di 3 tahun na salpu jala sahat tunuaeng say ololohita patu begehot sasada jargon. Imana nidok na kembali ke laptop. Sada host na terbarita na mamukka acaraon. Lapatan na moluadok pakatayon. Manang adong marsirarian, manang tagan pajupak kita. Tataringoti ma sada topik tertentu. Alai berkembang pakatayoni, sadar so sadar sipata ngararat, ngaluncas ibana. Nga di luar konteks ni pakatayoni. Ngalari sia teks. Jadi di ida dirigen nomma pemimpinon. Metoro maibana kembali ke laptop. Asa pemimpinido dirigenido maboto. Ido ben na molo maredde ate hibul do huida hamunakin ate akalan siaw nate bama lansia te ape dirige munakid dang lansia do pekan jadi tor hibul do hum mamereng dirige niato memang dirige nido na mangatur na memimpin na masagihon jalan nama boto di dia nak kinadong ati buadong naluncas suaramu ate olo do sipata ay nakisong natigak kamu hida marede. Anggo latihan nat pari santai do hamu. Olo do ala ni ketegangani. Gabe olo sipata sahalak. Dang diboto be anggo suara na ngalari. Ala sorsa diri ba na marede. Roma dirigat di ida ma dibegi may. Porbuti rutong. Mandok kembali ke laptop. Ingat tu kan.
Jadi lapatan nion amang inang. Naing dohonot tama sada gobaran nang dingolu ni parkuriot tapi do di akka parsaoran ngolu ta si ganupari manang pakkatayot ta si ganupari. Jadi denggaddo adong nabui marbisu manangihon asa ibana mamuse madok ngulak tuhatan ni debata. Kembali kepada firman Tuhan. Di sudah bidang ningulutan yan. Tarsongoniman yan ni arop kehadiran ni hita songon halak Kristen. Manang di dia pehita. Menurut tabige nga berkembang sesuatu. Apalagi mulu akka informasi nga lepas kontrol. Sebetulnya ikon na dong do na malo na bisu. Na barani. Mulak tuhatan ini bata. Kembali kepada firman Tuhan. Mulak tu dasor. Itu nani dok nasi. Jadi mulak matubona muse pakkata yoni. Jadi amang inang totura na pinangido ni turpuhon hira hobardo tu si. Adong dua ira lapatan ni buku 5 musaon. Di atas Indonesia ulangan. Bahasa ulangan. Na parjolo memang sada buku sejarah don. Buku 5 musaon. Ido ban nadi biddu sadai omma punguan manang na dipapungu secara historis, secara sejarah, aha manaong didalani hala Israel saliling. Di suratton, lumobi ditikii, naing masuk manasida tutano Kanaan. Si Musa song pemimpin ibana, sada pisi natakas ibana ma merek tujolu. Aha mananeng masa di bangsoon. Ujungna di surat Tomma sudah mulai sa perdalanan nasida haruar sian Misir sahat nanaing sahat nama nasida tu tano Kanaan. Sotuk soadong sitio pun di bangsonan nomuse dung hudul maringanan nasida di tano Kanaan. Ala ditagam si Musa do. Matsay borat akka pengaruh ni molo dung sahat nasida di tano Kanaan. Jadi asa adok sitiopon nasida. Asa adok pegangan di nasida. Ati tung terpengaruh bangson musea duan. Marsobba tu ganaganan manang tutorop ni debata. Asa dibuka nasida bukuon. Jadi mulak manasida museb tu hatan ni debata. Ima ditagam. Ima fungsi ni buku 5 musaon. Fungsi na paduaon. Ima disada partikiat sejarah ni bangsa Israel. Ditiki Raja Josia memimpin ala Israel terlumobi ma di harajaun ni Juda. Di tahun 600 adorakso Kristus. Jadi ditiki ibana martahi lau paulihon bagas joro. Ainu ngasih pata tarulang. Dangi pardulio ruas. Aha pung sini gareja. Aha pung sini bagas joro. Aha napantuk di sini si baenon. Ngahira dang adombe. Di pardulion nasida. Lapatan namang inang. Didok di si. Rodo nasida tu gareja. Di patupan nasida di dohoti nasida dua ritus parugamon ni halak Yahudi. Ala yang gosa sitong na. Nunga adong namago di nasida. Jadi marpikir masih Raja Josia.
Ikon adong do sitio pun ni Raja Josia. Lau mangaturhon, lau mamimpin, dang asal mamimpi saja. Lomo-lomo na dang inam maksudna. Alai adok sitio pokyan, marhite sejarah, marhite muse adong buku pegangan. Jadi mabasa ni di bata. Detik di pauli bagas coroi, dibongkar-bongkar masudi. Bigati masih sesuatu. Ape jupang ni tukang ma buku termasuk ma buku ulangan on 5 musau. Adong 2 HP ninna si Josia om. Jadi di titik kom mai. Ikom mula bangsa Israel tu debata ala ni hatani debata di bagasan bukui. Ape ngaduk kape. Sitio pun nasida. Jadi dia turun si Josia ma, sada gerakan reformasi, lau merestorasi, lau paulihon, sude ngolu, lumobi parugamon, ni halak Israel di hatiai. Jadi amang inang terjadi ma reformasi di paserep si Josia ma, diri na tu debata, dungi di boam ma. Bangsoi muse mulak tupadan nasida ditiki opu nasida najulu jupang nasida amangina huriana ina holongan. Jadi ira unok ni peristiwa on di masa ni si Joshua molo tabadikon hampir dos madohot masa ni si Martin Luther. Di abad pasapuluh nopon. Dia main. Ditiki sadar masih Martin Luther. Ala takas diguruhon ibana hatani di bata. Digumulhon ibana hatani bata. Tariat doh bongin majaha marsyajar di hatani di bata si Martin Luther. Dapo ibana mah unok ni bibeli. Ida ibana ma nunga marnir pangbe huria na buluni imana na gereja Katoliki mang inang rodo nasida ditiki zaman ni si Martin Lutheron adong do lapatan na di si namadok Bibel Alkitab tanda kutip sudah hilang selama bertahun-tahun. Mulai abad pertengahan sampai abad 10 ditiki huria dang adong besitio pun dang mulak na sida tu Bibel nung ngalomo-lomo na manapsir ho Bibel di tiati termasuk masa porang salib masa nama si bunuan masih agok kosa masa di si moral na sega di situ. Diaka malim-malim do pastor-pastor dang hatani betabe di guluhon. Jala di bagasan huria pe ngaholak kepeng ditaringoti. Ipapungu hepeng gudang-gudang. Ala dirok nasida neng membangun gereja nasida. Ujung na ditik-tikkon paus ma ditiki. Namar Goar Joseph Tetzel. Asa Rona sida manesa dosa. Boy dosa sahod dosa muna. Molo di pamasuk kamu hepeng muna. Tupoti parsobbaw. Molo balgado pakuling na ado. Suarana ting na mana. Berarti nunga balgado sam dia pusi. Ale molo geleng do suarana. Oti do sam dia pusi. Imana masa ditiki. Jadi dida Martin Luther ma. Penyimpangan secara ibadah do moralon. Hehe may mana patupahon. Reformasi. Di lokotom matupitu ni gereja Wittenberg ditiki. Sia 15 dalil. Lau paturehon. Cara-cara beribadah. Cara-cara menafsirkan. Cara-cara merjamita. Di pauli maisi. Amang ina. Jadi inti reformasi
penemuan Alkitab kembali. Mulak muse tuhatani di bata. Jadi amang ina selama bertahun-tahun ditiki huria do akahalak na porsea dang ditadabe Bibel. Dang dipakai be Alkitab. Memang halak Kristen disebut orang Kristen di sini. Alai rona sida tu gereja ganup minggu lau marsoba beribadah tu debata. Alai anggosa sitongna dang ditadana sida be ahadu Bibeli. Imana masa di hati ai. Amang ina. Wah, ditikitan wae. Baru pakilalatan wae. Di tasad diri. Tugudo pehita di semangat ni salah satu tiang haporsiaw na dibinain ni si Martin Luther, sola scriptura, olan hatani di batado. Jadi amang, buido hita konsisten terus maniup, mamakke, patorakon, mamaritahon hatani di batao, disude ngulut. Baru no aing pakilalata, buado pamerengatan wae ngate. Buado generasi muda, buado sekolah minggu, buado pemuda, anak kotai, badi ida mudo penasida majahatan di bata, ringgas do penasida mangguruon hatan itu Tuhani. Jadi sipata nang di tingkat halak nama toras penuaing namar huria do ala Kristen nang martau-tau pebana ngahira mulai lupa ditadikon hatani di bata. Tadi do yamang inang ate. Di pakkataion, di pangulaon, di parsaoran 3% mahatani di bata tataringoti. Manang na tataringoti tahatai olah sia-sia ni portibio sajo pikiran manang pakkatayo pardagingot sabindo odo na somal parwak kita dun baik di angkot baik di pasar main tangihi tajo hatani di batado adong do hatani di bata di taringoti ditiki margured de hamutayate kain ang amang na tua-tua kan mula hula dua tani Tuhan di guru kamu ale ulan ide itu kan ada yang usai dung latihan lalu jak ngamale inna lutuk kan di soni kom malodo diri genat to mamereng mau nang ipaksa latihan nanti apa yang ngamodo hodok akan tua-tua ini anggo nakis semangat dua teh wah luar biasa saya mare dia odo pe hau begi mare de lansia mitor adong respon martopak ate anggon bakal menang nama naraku naki. Ate. Luar biasa dah. Ate, semangat mau ate. Itu ama bagak-bagak akan tua-tua buah. Uli lu semangat bukan. Ate kamu akan apa so idah kamu akan tua-tua. Semangat terus. Ya, lansia. Lansia. Mantap. Ngapos roa. Ate. Jadi alani amang inang buhado hitan wae. Di ngot tamudo 3 hari si Jokowi manungguli ate. Ai sungguli bana mang inang. Di sungguli bana ima asa akka pakkatayon manang akka kiriman ni barita do informasi marhite-hite Facebook asa di otapi ma akka pakkatayon manang surat-surat na berbau sara na berbau ahaduan ini na mencela na berbau menghujat memfitnah patorak-torak ko berita nasotikos mencemooh ujaran kebencian
Wah, olo do pehita manurucon na songonon. Ninaro aku tumagom ma. Akka edido akka renungan-renungian mi makiripamu. Ate, mono so apala takas do pe ba tao tapi mai tataham majui. Ale ba ma hata ni di batai. Hai marguna dui. Sai marguna do akka tu akka na majahasa. Jadi alani amang inang totu odo na perlu berengotta. Asa songon na nidok ni akka bapak reformasi. Molo di perdalanatan waing adong nalipe, adong nangulari, adong kebijakan dak cocok be, cara-cara dak cocok be, makatai hita. Ini sudah lari, kembali ke laptop, kembali ke dasar, kembali ke bona. Eko marjaji do hita nak tu diri tasadiri pe, mulak tuhatan ni debata. Nah, songon dia do hita patuduho ni mulak tuhatan ni debata. Na parjolo ima di dok dison. Asa terus hot hapor syautak. Tu debata. Marhite-hite hatana. Aisian nama bege hatani debata do tubuh hapor syau. Jadi duk tubuh hapor syau. Hapor syau ni magagabe dasor dihita marpikir. Hatani debata magabe landasan cara kita berpikir. Jadi molo dung adong landasan berpikir di hita. Berpikir ima mendorong kita mangulahun akan adenggan. Jadi apa yang kau pikirkan itu yang harus kau katakan. Apa yang kau katakan itulah yang harus kau kerjakan. Berlandaskan hapor syaun di hatani debata. Tidak. Molo taga marsak kwa mang, taga susah pikiranmu. Isi rulingot to. Taga manusaya nak komu. Taga mabain nasuringgan akka orok tak manang diaw. Dia do sitio putta, lau menilai. Lau mamakke, lau maniup, lau mengatasi nama saya. Odo na didok na. Marilah kita berpikir secara alkitabiah. Marpikir secara hatani debata. Berpikir teologis guarna. Berpikir alkitabiah. Berpikir na borhat sian hatani debata. Boido hita terhapit, boido hita salah, boido hita diojar halak. Boido kena masa mabek kita susah. Alay na pinangido na moludung halak. Kristek kita na matoras. Yang kita dahulukan pakai cara berpikir secara teologis. Hata ni dibata. Molo tuk sipata dak tatu sidope. Tapadomu tu hata ni dibata. Ido na nidok na berpikir teologis tingulu tahun. Dia memang nanidok na dison ima. Tojot dohita lapatan nanakin di nguluton. Adong peristiwa-peristiwa, adong namasa gabe sipata tak anggapi suatu kenyataan hidup yang berasal dari natural, nasional saja. Lapatan na buti. Molo adong namasa di dongamu, manang namasa di hita. Manang namasa na ikobulusot ta secara huria. Dang behita marpikir secara natural. Om mananiro na horizontal. Mitor hatop lo hita. Mamereng namasaon na terjadion songon na somal di hita jolma. Biasa dui ina.
Tapi sa sitong na boy do dipakai di bata akan na masai. Akan na terjadi. Diizinkan di bata isi. Asa dong sapatan na nakim manunggulihitan. Dada horizontal. Alay ikon na dong do vertikal. Lapatan na jongjong tu gijang. Mabuan cara pandang ni di bata. Jadi ala ni sungod dia do hita buhi pasumal-sumal huni. Baik kong gudang mamajahatan ni di bata. Asa tuhat tamadok marhiti hatan ni di bata ido hita di pagudang, di motor, di baik kita malo. Bukan pakatayon ni filosofi ni Portibion. Dak pakatayon na somal lumobi manon dihita na masih dipengaruhi oleh mistis-mistis do akan nasingo. Manang secara politis sabing. Politik itu mau merebut kekuasaan. Siapapun jatuhkan. Ima berpikir secara politis. Alena pinanginunan waktu kita ima berpikir secara teologis. Nah borhat sen hatan di bata. Molo hatan di bata, ima lau menyelamatkan, lau mangaleon damai sejahtera, padeng gatto padameon. Itu ang hatan di bata. Bukan dicari-cari alasan, ini pembenaran sabing, lau mengucap podongan. Ini yang terjadi. Itu politis. Ale moluhatan di bata buah mainak keluar dilalaho. Buidoho patorakon. Dengarkan dia. Disodo iko bisuk pemimpin rohani diso. Mamerengon. Ido benar di Saulus jamita tanah hamu akan naung. Mangolu di bagasat todi. Hamu memimpin. Beda ngasal na memimpin jolmai. Nah buido natoras pasti natoras lebih berpengalaman, lebih dewasa si anak-anakon. Jadi dak tolap pita beata amangin ate. Dak tolap pita be mangiuto pikiran ni Portibio do danak tai. Modal tanama tangi yang do hatan di batana. Itu luar biasa sekarang. Alai si pata ngam madau manang dilupakan on hatan di batau. Nah, jadi dipangido tu hita nah marlati pihamu ate marguru nata ni tuhat te anggo di bagas serwata ikut tiup dua tani di bata. Ahana mason lapatanna. Molo diojar hatani di bataon tapalumu tu hatani di bata. Hamu parlalu. Berengi ngasigai. Pature hamui. Iru nedot na. Jadi unak pola udah untuk pak ngaro begu, ngaro setan. Nama dah pature. Odo amanginang. Ima berpikir secara teologis. Baru na berikut ma dipangido tema ni jamitatta sadarion mamaritahon uhud mangulaon hatan ni dibata. Dang mungkin kita mamaritahon hatan ni dibata. Molo so bisuk kita di hatan ni dibata. Tidak mungkin kita bisa pintar menyampaikan hatan ni dibata. Molo spiritual tadakado. Dang mungkin kona halak mamaritahon hatan ni dibata. Molo sensitivitas pelayanannya tidak ada tumbuh patah. Kan itu si patah. Dibereng dongan nanga marsa isa, dibereng dongan nanga dang minum bisa. Ali mampu riba nama modusi sulit. Tidak na tua-tua pai mahon aduh ni Gojek do Grab di gerbangan pai mau dudul-dudul di sini. Tapi tidak ada sensitivitas halah nama mereng ini. Itu dang mungkin kita boy mamaritaon hata di debata. Mamaritaon hata di debata bukan hanya verbal alai pabainan. Itu mang. Nggak dirasa kita usudi. Au ngau rasakan.
20 tahun na salpu, nyurupan sada halak, nyajaran na poso bulung, nabudari, dileleau. Hai, nggak kenal lamang lagi. Puberin betul. Oh ya. Luar biasa responnya. Dak tinagami. Jadi pula saya maralitali pikirat tabu adu asa rohe pengon asa dabo tanau. Dangi di sita. Di padadi di Batawi di Tikina. Jadi di pasu-pasu do akka halak na mga radoti hatan di Bata. Itu sudah janji Tuhan. Molo duk Tuhan matok. Molo punguhamu, hudulhamu akan marharangi. Indahnya itu. Martangyak kamu rap, makatai hamu rap, sanhatan di Bata. Tusido. Huleon pasu-pasu. Ada molo saya dipuka perbadan dok berbeda pikiran margacang-gacang lari do pasu-pasui. Jadi amang inang odo cara ni di Bata lau pasahat to pasu-pasu natu ita. Jadi molo sadario kompak kamu akalansia te. Wah tar pasu-pasu mah hami akasudut na poso. Ledo. Iralahmu di, au nga ulala. Nga dapat tahu pasu-pasu ya kamu na margudu latihan yamu. Ahamay pasu-pasui. Ola roa tu son mangidahamu latihan ngatoradok si pangano. Unang jodi beri pasu-pasui balgau sudah. Ini. Syok-syok ini ngakan poso. Sudah hita. Artinya ada spiritualitas. Ahana masa bukan hanya terjadi secara natural itu. Tetapi Tuhan bekerja di situ. Tuhan mengatur. Marhiti hatana. Jadi panindangion mamaritaon hatan di Bata, jolok pangulaon di hatan di Bata, marhite-hite pabuahon kisah-kisah itu hatta Yesus Kristus. Diisi dua mang tarida. Pasu-pasu na pinasa. Nah, jadi jod do hita ulam marminggu ate. Roh hita marminggu angguna julu marminggu mitor mabuah bibil nabi itu. Anggun waing dia bibil muningon nyi amang ina ipatudun ahana apena. Dicahadui manangdang. Ona dibukai desa tokkid di kan. Nah, jadi anggo najulu dong do bar minggu ringgas piga-piga halak dibege jamita dicatati jamita nih. Dia mana perlu dicatat. Anggun waing ahamai wak kita tu gari jauh. HP matok kan, ai boy duham mencatati ka jamita. Nah, di soto. Waduh hita mamaritaw do mangulu di bagasan hatani di Bata. Baru waduh benot tamarsi hohot. Di tona manang di pesan-pesan ni di Bata marhiti hatana tuganupita. Saya dong do mabupuhi roha tabikirat tasyan hatani di Bata na tabiki. Jadi waduh hita meresponi. Ido na ni jojo temaon mamaritahon do mangulahon hatani de Bata di sude bidang ninguluta di situasi denggan manakso denggan marsiti opak kita di pikiratta di rohatta di parningotatta holan hatani di Batado nagabi ukuran mutlak di hita. Jadi selamat mate. Selamat mahamu berjuang tanggal 25 teh. Jadi tatangyak ko maakalan siyaw na teh. Baholan punguhamu songonon ngalas roha teh. Wah, saya tabba mon. Alaw nang tiki namar festival hamu roh. Roh hamu tiki PHD setiap hari Kamis. Ati amang ate. Ati buado di si baga-baga ni di Bata. Ai boy don nondak apalah. Aduh kan nilaw hang festival ngaluja kan. Ai dia do lan nasi kotak do di leo ninna kan. Abe ro di Bata daw. Huleo tuho ganup hari Kamis. Romao. Bisa saja begitu. Dak solan ditiki. Ale mamuk kamon.
Ale Tuhan nunga maredde behami guguruk kami hatami posdo rohanami paimahon pasu pasum akuk ninau adong dihami. Kan itu kan? Modo ditiup pamui saya yakin nakpe kan ni tubuh sudah tua ya, muka sudah keriput, rambut sudah putih, aku tetap menggendongmu. Luar biasa. Nah, las maramu teh. Amin martang yang meta. Puji-puji ya doa mulai teh Tuhan disobah rohanami tua dupamu. Macailas rohanami makirim pabua. Sai ditaringot tokodo Tuhan. Hatam Tuhami. Marhite parsaoran pangulaon do persobaun nami di gereja dang ningulu nami si ganupari. Atok suam mahatami jala bui ale tuan marparbue dohot dengkan. Hubua kami ma akka na tua-tua nami, ama nami, ina nami, nang akka anakon nami na di bagasan hagaleon alani parsaiton. Mangatar pangaribuan Gloria Emilia boru pangaribuan tupal nenggolan nyonya situa saut siagian boru siregar Mosa Christian Natalino Utagaol Torang Marpaung Martin Simajutak situa evangelis nyonya te pasaribu boru sianipar Elpin Manik Nurmani boru sihombing Benny Daniel Marpaung nyonya si Marmata boru si Mangucong nyonya si Jutak boru Panjaitan, nyonya si tua Marbun boru Nenggolan, Leonard Pangaribua si tua SP Utasoit, Edison Hutapea, nyonya si Han boru si Tanggang, Las Maria boru Panjaitan, nyonya Damanik Siti Nurlina boru Manurung, KM si Hombing si tua Epanglistar si Torus, nyonya si tua Epanglistar si Torus boru Pasaribu, Raden Marpaung TP si Manjutak Siti Mawar boru Silalahi, nyonya si Torus boru Sinambela, nyonya Baster Manurung boru Aruan, Maruhum Tambunan, nyonya si Torus boru Nenggolan, Naomi boru Tobing. Mamasu-masu mau Tuhan, di pardagingon dok partorjon nasida. Saya pargugui ma si panganon do ubat vitamin na pinangan nasida. Saya leo ma toktong semangat las niroha diaka na mga ramoti marhite medis ima tenaga kesehatan. Lumowi matahe akka keluargana do akka poparanna. Mangula maho Tuhan marhite itinasida lau manabai gugu lumobi pamalupon nasida. Ale Tuhan dibata secara khusus utangnya ko kami akan tua-tua nami lansia hakapipira mangunon nanaing madohoti festival kor lansia se distrik Walu DKI Jakarta. Tuhodo hami marpak kirimo Tuhan. Saya nadinggad do molo rosiakko. Atong saya leo mahai pason dia kana tua-tua namihon semangat kebersamaan asang kia tutu Tuhan lam taruli manasida makalason hatam tujuan. Suaksoni nang akan nanaing mardungas sari pepe Tuhan. Pasu-pasu ulau ni nang akan persiapan na dohol acara pamasu-masu ni. Suaksoni nang akan na sorang danak di keluarga pasu-pasu Tuhan. Suaksoni ma nang akaruasmu naung jumolo siak kami manadikon akka keluarga. Apuli pargugui keluarga. Saya tabai pakirimon dia ka anak na tading maetek Tuhan. Asa posro nasida odo ama na manarihon nasida. Suaksoni gudang lupiak ka program ni huriamon ale posto rohanami. Sai na hodo mamasu-masu isalutna. Pinuji pinasanga mau mangasaon anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Martangiak kami Tuhan. Amin. Ingat apa
Kapasa matu debata peliata martangi yang mahi. Ali debata amanami nadi Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut si leo-leo nadenggan do nasa ulibasa na maulutus. Upasat hami masian na nilometu hami. Pelian nami tuho. Say jalo mai gabi uap na khusus ijulum. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparhasya kami pelianon. Pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot portibion. Buhai maruhanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami hodang ni silolometu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanami nadi Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajomu, sai sauk malomo ni roham di Banua Tongon songon nadi Banua Gijang. Dehon matuhami sedarion hangulua siapari, sesa madosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togihot tu pangunjunan, palua mahami siat pangago. Patok tong maroham tu debata. Mulak mahamu jalo mah pasu-pasu. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama. Di sondakko Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakko Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaor homa damena tu todim. Laosoma gati hita masih jalangan upasat kami masyad padita sude doho parlado paragedda doho pajatiting pemusik do parede nang multimedia. Selamat dan salam sehat matu kita sudi.